Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Meghalaya chomang atum katangnak Karbi Anglong arlosi Meghalaya pu nangkacherai bor-i. Assam Police lapen Forest atum aphan nangtengkheng dun. Meghalaya ahoi kedai Mukroh along chephe prup chomang bangpho atum apran kedam lapen inut Assam Home Guard kethidun. Kai ason Karbi Anglong Forest Department atum sai chedambom ahut Mukroh ahavar along Karbi Anglong athengpi aron re pen kachonghupon chetongdunlok amat bang kethom aphan nepdun cheksi vangpon. Phaikuni niphai 22 adap puthot kachedam ahut ke-ongdung chomang atum chekomdunpak amat Forester lapen Assam Police atum aphan areng ahu pasodunlo. Aphi Home Guard Bidya Singh aphan nopak pen kethupon ke Assam Police lapen Forester atum amena apran kachepajokji aphan heli amulo nangkoklo. Labangso ajok adim along bang kethom achomang apran damlo lapen Baroto Hospital along banghini apran damthulo. ঘটনা সম্পৰ্কে আচলতে আজি ৰাতিপুৱা 3টামান বজাৰ কথা। তেতিয়া আমাৰ যিটো ফৰেষ্ট ৰেঞ্জ অফিচাৰে, প্ৰটেকশ্যন অফিচাৰে এটা খবৰ দিলে যে তেওঁলোকে এখন illegal timber towards Meghalaya, West Jaintia ফালৰ ফালে লৈ যাবলৈ গৈ আছিলে। ৰখাব কোৱাত নৰখাওঁতে তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ DBL গানেৰে ফায়াৰ কৰোঁতে গাড়ীখনৰ এটা টায়াৰ পাংচাৰ হয় আৰু আপোনাৰ গাড়ীখন ৰখে। তাৰপিছত তিনিজন মানুহ, কেইবাজনো মানুহ আছিলে, তাৰে তিনিজন মানুহ তেওঁলোকে কৰায়ত্ব কৰিব পাৰিলে আৰু মোক লগত ফোনত কথা হয়। তাৰপিছতে মই মাকৈলুম আউটপোষ্টলৈ লৈ আহিব দিলোঁ। মাকৈলুম আউটপোষ্টত য'ত আমি আছোঁ এতিয়া, ইয়াত হেণ্ড অভাৰ কৰিলে। তাৰপিছত আমাক পুলিচ এছিষ্টেঞ্চ বিচাৰিলে সেই ট্ৰাকখন আনিবৰ কাৰণে। আমি জিৰিকিন্দিং থানাৰ OC as well as মাকৈলুমৰ IC আৰু ষ্টাফসহ ফৰেষ্টৰ পাৰ্টিৰ লগত গাড়ীখন আনিবলৈ পঠালোঁ। তেতিয়া 4টা, 4:30মান বজাত গৈ পালেগৈ, কিন্তু টায়াৰ পাংচাৰ হোৱাৰ কাৰণে টায়াৰটো ফিট কৰি থাকিব পৰা নাছিলে। কিন্তু in the mean time অলপ অলপকৈ মানুহ আহি পেলাই গেডাৰিং হ'ল। ঠিক 6:30, 7টামান বজালৈকে তাত মানুহ বেছিকৈ যেতিয়া গেডাৰিং হ'ল, তেতিয়া ফলত খবৰ লৈ আছিলোঁ। মই ৱেষ্ট জয়ন্তীয়া হিলছৰ SP-ৰ লগতো কথা পাতিছিলোঁ। তাৰপিছত আমি ট্ৰাকখন এৰি থৈ পেলাই মানুহখিনি বেক কৰিবলৈ কৈছিলোঁ, কিন্তু অলৰেডি দুইফালৰ পৰা মানুহে উঠি আমাক ওপৰত এটেক কৰিলে। আমাৰ পুলিচৰ মানুহৰ ওপৰতে দা কটাৰী লৈ পেলাই এটেক কৰিছে। সেইফালৰ পৰা এটা, এতিয়া আমি তদন্তত কৰিলে ওলাব, কোনোবা ফায়াৰিঙৰ চাউণ্ডো শুনিছে বুলি কৈছে। গতিকে আমাৰ মানুহে যেতিয়া ব্লেংক ফায়াৰ কৰিবলগীয়া হৈছে, তেতিয়া আহিলে। পিছত আমি গম পাওঁ যে তিনিজন খাচী মানুহ, জয়ন্তীয়া মানুহ আৰু এজন কাৰ্বি ল'ৰা, হোমগাৰ্ড ল'ৰা, ফৰেষ্ট প্ৰটেকশ্যন আছিলে, তেওঁলোকে ঢুকাইছে। আৰু এতিয়া আমি গম পাইছোঁ যে আৰু দুজন মানুহ on way to Jowai hospital, Jowai medical ট্ৰিটমেণ্টত তেওঁলোক ঢুকাইছে। ছাৰ, এৰেষ্ট কেইজন কৰিলে, ছাৰ? আমি এৰেষ্ট কৰিম, আমি কৰিছোঁ, আমি তিনিজন মানুহক আমি কেছ লৈ পেলাই আমি এৰেষ্ট কৰিছোঁ। এই তিনিজন মানুহৰ ওপৰত এগেইনষ্টত কেছ চলিব। দেখিবলৈ পাইছোঁ, ছাৰ, এই হয়। যোনজন আপোনালোকে এৰেষ্ট কৰিছিলে, হয়, হয়, তেওঁলোক হয়। লৈ গৈছে ইতিমধ্যে। তেওঁলোকক যদিও আমি মানুহ এৰেষ্ট কৰিছোঁ, পুলিচৰ এটা থাকে যে কিছুমান আপুনি কেতিয়াবা বেইলেবল ছেকশ্যনত এৰেষ্ট কৰিলেও আমি যদি দেখোঁ যে এইটো পিছত দিগদাৰ কৰিব পাৰে, আমি এৰেষ্ট কৰি ফৰৱাৰ্ড কৰিব পাৰোঁ। আৰু কেতিয়াবা এনেকুৱা হ'লেও in the interest of যদি হেৰি, পিচ এণ্ড ট্ৰেংকুইলিটিৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ থাকে কিছুমান কথা, আৰু আমি সেইটো কাৰণে আমি মানুহকেইজনক in the mean time আমি যাবহে দিছোঁ, ৰিচিভ কৰি আমাৰ ইয়াৰ পৰা লৈ গৈছে। আমি একদম ৰিচিভ চালান বনাইছোঁ, কোনে নিছে তেখেতৰো আছে, উইটনেছসকল আছে। আমি আমাৰ ডিফু মেডিকেল কলেজত তেওঁলোকৰ মেডিকেল কৰাইছোঁ, গতিকে তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত কেছ চলিব। আমি কেছ তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত আমি সাক্ষী প্ৰমাণ লৈ পেলাই আমি ভালদৰে ইনভেষ্টিগেট কৰিম, পিছত আপোনালোকক জনাম। কোনে ৰিচিভ কৰি লৈ গৈছে, ছাৰ? তেওঁলোকৰ DSP এজন আহি ৰিচিভ কৰি লৈ গৈছে। তেওঁলোকৰ SP আহিছিলে, DC আহিছিলে, আৰু এজন যিজন থানাৰ তেওঁলোকৰ DSP law and order, নামটো আছে মোৰ, মই আপোনাক দিব পাৰিম, তেখেতে লৈ গৈছে। আমাৰ যি হোমগাৰ্ডজন যিজন নিহত হ'ল, তেওঁৰ ডেড বডিটো কি হ'ল? তেওঁৰ ডেড বডিটো তেওঁলোকে লৈ গৈছে। আমি তাত পষ্টমৰ্টম কৰিছে আৰু আমি DC আৰু SP-ৰ লগত কথা পাতিছোঁ আৰু তেওঁলোকে এচুৰেঞ্চ দিছে আৰু আমি অলৰেডি হোৱাটছএপত আমাৰ ডিফুৰ পৰা, গতিকে শুদ্ধকৈ নাম লৈছোঁ, আমি আধাৰ কাৰ্ড নাম্বাৰসহ তেওঁলোকলৈ চেণ্ড কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকে কৈছে PM হোৱাৰ লগে লগে আমাক ফৰ্মেলি তেওঁলোকে আমাক হেণ্ড অভাৰ কৰিব। ঘটনাটো ছাৰ প্ৰকৃততে কোন জেগাত হৈছিল? আমাৰ ডিছপিউটেড এৰিয়া, আমাৰ মাকৈলুম য'ত আমি খাৰা আছোঁ, ইয়াৰ পৰা 10 কিলোমিটাৰমানৰ পিছতে আপোনালোকে এটা মুক্ৰহ বুলি পেলাই এটা ফৰেষ্টৰ বিট অফিচ পাব, তাৰ জাষ্ট 2 কিলোমিটাৰ আগতে। অসমৰ ভূমিতে? অসমৰ ভূমিতে, এইটো ডিছপিউটেড। অসমৰ ভূমিতে ছাৰ, ডেড বডিটো আমাৰ অসমৰে ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ডেড বডি আছিলে, কিন্তু আমি কিয় লৈ আহিব পৰা নাই? নাই, নাই, আপুনি চাওক, কি হ'ল, তেওঁলোকে আমাৰ যেতিয়া এটা ইছ্যু হ'ল, গতিকে আমাৰ যিহেতু ইয়াত অলপ ফ'ৰ্চখিনি ষ্ট্ৰেংথেন কৰোঁতে আমাৰ অলপ টাইম লাগি গ'ল, কিন্তু তেওঁলোকে in the mean time তেওঁলোকৰ অলপ ৰেইনফ'ৰ্চ কৰি পেলাই লৈ গৈছে। গতিকে আমি নিয়া বা তেওঁলোকে নিয়া একেটা কথা। গতিকে তেওঁলোকে আমাক ডেড বডি আমাৰ যিটো তেওঁলোকৰ কথাটো লৈ গৈছে, আমাৰ যিজন ল'ৰা লেকটে বুলি পেলাই, তেওঁৰ dead body PM কৰি পেলাই আমাক হেণ্ড অভাৰ কৰিব। আমি সা-সন্মানেৰে আমি পৰিয়ালৰ মানুহক সমজাই দিম। আগতেও দেখা পাইছোঁ ছাৰ, এই ধৰক, মোৰ ইয়াত 8 মাহ হৈছে, যোৱা 8 মাহত এনেকুৱা ধৰণৰ কোনো ইছ্যুজ হোৱা নাছিলে, কিন্তু আগতেও হৈছিলে বা ভৱিষ্যতলৈও আমি যাতে নহয় তাৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম, ফ'ৰ্চ ডিপ্লয়মেণ্ট ৰাখিম আৰু মবিলাইজেশ্যনটো ফ'ৰ্চ ভালকৈ কৰিম। কাৰণ BOP স্থাপন কৰোঁতেও BOPখন পিছুৱাই আহিব লগা হৈছিল। তেনেকুৱা কিছুমান ঘটনা সংঘটিত হৈ গৈছে। গতিকে ঘটনাটো ঘটিছে, এইটো আকস্মিক ঘটনা, ঘপককৈ হ'ল আচলতে। এইটো বহুত প্লান কৰি পেলাই হোৱা ঘটনা নহয়। যেতিয়া আমি ইমিডিয়েট ঘূৰি আহিবলৈ ক'লোঁ, ঘূৰি আহিবলৈ লওঁতেই মানে আমাক দা চাৰে একেবাৰে পূৰা বেয়াকৈ মাৰিছে, আপোনাৰ হাথিয়াৰ কাঢ়ি লৈ গৈছে। ইনফেক্ট এটা ল'ৰাৰ আমি হাথিয়াৰ পোৱা নাই, আমাৰ যিটো ল'ৰা ঢুকালে, তাৰ 303 এটা rifle as well as 10 rounds live BDR ammunition তেওঁলোকে লৈ গৈছে মিছক্ৰিয়েণ্টছে, গতিকে সেইটো উদ্ধাৰ কৰিব লাগিব। গতিকে এইটো এটা আকস্মিক ঘটনা আৰু যেতিয়া, মানে কিয় হ'ল তদন্ত চলিব এতিয়া, এজন ভাল এজন অফিচাৰ হয়তো আমি ইনভেষ্টিগেট কৰাম, আমি ইনস্পেক্টৰ ৰেংক বা এজন গেজেটেড অফিচাৰৰ পৰা আমি কৰোৱাম, গতিকে ইনভেষ্টিগেশ্যনত চলিব। ছাৰ, কিছুদিন পূৰ্বে শুনা পোৱা গৈছে যে জিঅ'ৰ টাৱাৰ ইতিমধ্যে কাম চলি আছে ইয়াতে। তাত শুনা পাইছোঁ তেওঁলোকৰ মানুহে বাধা দিছিলে। এই সংক্ৰান্তত কিবা নাই, ইয়াততো জিঅ' টাৱাৰ নহয়, ইয়াত আপোনাৰ হামৰেণখলা এনেকুৱাত কান্দুলি এৰিয়াত, মই গম পাওঁ, জিঅ' টাৱাৰৰ অকণমান কিবা তেওঁলোকে মনা কৰিছিলে, গতিকে আমাৰ OC, আমাৰ পাৰ্টি গৈ পেলাই তেওঁলোকৰ গাঁওবুঢ়াৰ লগতো কথা পাতিছে, গতিকে জিঅ' টাৱাৰৰ কাম সুন্দৰকৈ চলি আছে। Thank you. Lapu bangso ghotona dokok pen ke Assam Police atum Meghalaya arlo kedamji an amotor khanglaplo. Pini Assam Police atum kangduk alam klardak pen klanghamlo. Karbi Anglong arlo si Chomang atum nangkacheplang phirno aphi anta kethitang arpum Assam chevan longle. Kethitang arpum kevan pen postmortem longji kalisi Home Guard kethidun abang arpum anta chevan longle. La-anchot ta kalilang, bang kethom thengpi kanghu atum aphan forest atum nepdun chek aphi ta Meghalaya Police atum Mukoilum Police Outpost along vang pen rat thek prong chepondet. Assam Police chelangdun prong. Aron ateng ke Karbi Anglong arlo si ghotona nangkedo pulote kethitang arpum ta Assam arlo si postmortem do nangji. Seta non ke Meghalaya si ponlap. Ladak kamanghumeme do pusi rat ke chethanlo. Karbi Anglong, Karbi alongri aphan ke isi kangtingkuk mate ning keduk nai arni asonsi ilitum chechak nanglo. Lapen labangso along ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke direct nelitum Assam government, Assam police lapen ladak law and order atum aphansi akoi pingtung. Ilitum aphan Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong adui ahoi aphan Assam government lapen Assam police atum nangkerai re binong bo ke ilitum pini amatsi chechar daklo, thek daklo. Patove ajo apor Meghalaya pen ilitum Karbi athengpi nangkanghu halatum aphan kenepdunji pusi ilitum a forest department pen itum protection ranger a team lapen abang ke ladak Jirikindeng pen police atum cherap chirisi damlo. Halaso along hala kanghu atum ilitum a police atum aphan, ilitum a forest department atum aphan halatum nangkatengkheng ajoine ladak pen itum dak DC pen, SP pen amatsi order pi amatsi haladak che-ap nangkoklo pusi nelitum chinidunlo. Halaso kache-ap along ahoklo tema halatum Meghalaya akanghu, ne kanghu pusi pu alangtum, halatum kanghu atum sitame apran dam nangjuilo. Ahok lake nelitum ta ningduklo. Lason dak si itum Karbi Anglong pen sitame inut forester, itum a-Karbi, inut lekthe asangho apran dam nanglo. O lake halaso incident dodet pen ajoine lapu pu kachepangsami pura ilitum ladak labangso asai hem along amatsi Jaintia district pen kevang DC SP lapen itum Karbi Anglong DC SP atum chingki chingvai tangdet ke. Chingki chingvailo, halatum utpat aret pu amat alanglitum bai isi agreement chetoklo je bang kethom jitu keneptang athengpi kanghu abangphu atum sitame lo langpo lapen halapu postmortem kepondet ilitum lekthe asangho aphan sitame nanglopo pulo. Sita halaso dead body ta itum chetheklonglelang non anta. Kopilo ne keman ilitum chininelang lapen lapu pen kelo atum abang ke non ke bang ning arongbong pen ahem chele alo. La-an aputhak sitame incident kedo hadak itum Mukroh office along, beat office along, haladak abang ke jok ta damlongle. Amethang atum mata kaphere okle murar damde lapen ilitum aphan media pen chenglok song atum aphan nangpadamlongle. Alanglitum lapu lapu lam nangkethan tap, nangkebai tap lok pen non nelitum birta kelong bai haladak itum a-office sitame dak me kailaplo. Gari motor anta ada itum Mukroh itum beat office along dak kailaplo. Sita ladak abang ke non anta amek prangprelang. Non anta ladak ke damdelang jok ta, ladak itum DC do, SP do, last ahem arlo si do. Chepatu jo DIG mata do. Ta non anta hadak jok ta khor aruri aphan ning hanghelang. Pulote lake ilitum chini melo, dak ke Assam Police lapen Assam Government ke ilitum Karbi akhei aphan ke lake nangkelangrem, nangkanghonhe mate koina aso pusonsi ilitum aphan nangkacheneklo. Dead body abang ke latum pondetlo, non anta van laso pu apilo puji. Dead body abang ke homo pen ta ne SP pen chingkilo. Vanpo, vanpo pu non anta vanvelang. Postmortem kurilang pu. KSA Howraghat Regional Committee atum pen paterpi ponsi Sir Dharampur High School along Phaikuni niphai 22 arni KSA Sir Dharampur Head Branch along arpu kachelar amei along KSA Central Committee akongchunbang Buddha Terang chetongdunsi arpu kimi kedeng atum aphan karcho pon abirta nangle. KSA Sir Dharampur Head Branch atum arpu kachelar amei along Rupom Rongpi aphan meiphu lapen Sar-im Rongpi aphan kongchunbang arpu pekponlo. Arpu kachelar amei along Sir Dharampur ahavar lo kacharli lapen kapathu ahin anparta kesung keboi kedo-an along kacherap kachetodun thekji aphansi arjap thipo pusi pachinipo. Arpu kachelar amei along alohi aman pen KSA Central Committee lapen Howraghat Regional Committee akongchunbang Buddha Terang, Mirdong Teron pen chenglok KSA along klembangphu bangphi atum chetongdunsi ardi pidun. Pini dak Sir Dharampur High School along nelitum KSA Inglongpho ROP mate dak Head Branch pini arpu kachelar mate body reshuffle. Lasi pini dak arpu kimi kedeng Rupom Rongpi lapen Sar-im Rongpi alanglitumsi meiphu lapen chunbang arpu dengponlo. Laso along alanglitum kadokave klemrappet akorte ingjir kadokave bang 23 do. Arpu kedeng lapen alanglitum along executive member le bang kebak cheponthupo. Lasi alanglitum keklem kedam along dak bidi suri kepidun nangji do-an sitame ba kachingthur anat punoi, kacharli anat punoi, alanglitum kabor-i along nelitum Central Committee ahin pen sitame alanglitum kopima keklem kedam along nelitum sitame bidi suri jakong horang punoi ajat punoi nelitum 100% alanglitum along support pidunji lapen Sir Dharampur ahavar kapachingthurji along nelitum sitame kacharli anat puthunoi, sports anat puthunoi, alanglitum kopisi keklem kangtung ma, alanglitum activities along dak Howraghat Regional Committee pen nelitum cherap chetodun pen alanglitum dak a branch kapangtang along nelitum sitame un-an bor-i ponpo. Lapen alanglitum kabor-i along ko-an sose jakong horang sitame dak local arat atum sitame alanglitum along cherap chetodun nangji pusi neli ahin pen choningri ponji. Kardom. La Howraghat Regional Committee atum keklem kedam aphuthak lapu. Howraghat Regional Committee atum alanglitum sitame kabor-i along nelitum sitame cherapdunbom. Alanglitum isi pen isi activities dengbomlo. Ephoivet ke alanglitum sitame asontin kedeng et un-e. Lasi isi isi pen alanglitum kabor-i pen alanglitum klemponbomlo. Arnisi het sitame quiz competition, sports anat sitame marathon race, sonsi alanglitum osomar atum aphan mane mobile game kapathu pen mate la physically sports marathon punoi, pine football punoi kebi, halahai ok epran keme pen, araki ahormu pen kachepajok, halahai kamathasi alanglitum kabor-i pen pini alanglitum lahai asai dengponbomlo. La KSA ro isivet do nangji pu kisuman hamphang pine ne atum sitame ningjepon aso aphuthak ro kedo thek aphan nanglitum ahin pen pilo. KSA chingrum nang pu ke kalanglo, chingrum nangpo. Sitame nelitum ke mentuni pen sitame chingrum nangpulo. Sitame hala a-symbol isivet amat aro dothu halatum abang isivet do-etlo tangte Inglongpho pen halaso a-symbol hini vetpo. La hini kechingrum abang ke joithu chetpo pu abangsi neli matha. La. Khatkhati along Phaikuni niphai 22 arni raki ahormu mate heroin grams 38 sose penpen banghini atum aphan keton kelang asaikhi atum pen keneplong. Khatkhati police atum arideng kachingnang chek banghini raki ahormu kevan atum lake Nagaon district aparlo Dhing police station angkang kedo Magurmari asor Amir Ali achor Manuara Begum arta 39 lapen Nagaon Juria police station angkang kedo Juriapar asor Amir Ali asopo Mainul Hek arta 20 pusi pangthekpo. banghini atum Khatkhati Police Station kaparlo Lahorijan Sangtham Sing pu ahem alongsi dobom pusi police atum pen pachini. Tangte pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklong, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.